Abanye abemi bamazwe angaphandle kwiphondo laseGauteng bathi urhulumente akababandakanyanga kulo naluphina uncedo azakunikezela ngalo kubemi beli. Bathi nabo abakwazi ukusebenza ngenxa yokumiswa ngxi kweentshukumo kweli. Bathi abakazifumani iipasile zokutya, uninzi lwabo alukazifumani iimpephamvume ezisemthethweni yaye baxhomekeke kwimisebenzi emincinci ukuze baphile. Uprogress Mpofu neminyaka eyi-42 ubudala nongummi waseZimbabwe uthi mthwaxa ngeyona ndlela i-lockdown nanjengoko ihlabathi lijongene nobhubhane wentsholongwane ye-corona. Lo mama wabantwana ababini uthi akakwazi nokuthuthuzela abantwana bakhe. Especially my 5-year-old girl, she's crying most of the times when the situation is like this. Isithethi sombutho oxhasa imbacu kweli uGugu Ncube uthi iyaxhalabisa into yokungahoyeki kwabemi bangaphandle kweli. Why are they not even concerned about us? They know that some of the refugees that ran away from home, they ran away because of the current government that is there, that is not helping the poor. Obambeleyo njengomphathiso ophuhliso loluntu kweliphondo umnumzana Phanyaza Lisufi uthi wonke umuntu okweli ngokusemthethweni uza kuxhaswa ngokutya. Whoever is appropriately documented to be inside the country will get support. Lo gama urhulumente sazama ukulungisa le ngxaki basebaninzi ke abemi bangaphandle abaseza kuqhubeka bethwaxwa indlala.